Hospital Nasionál halo ona prosesu aprovizionamentu hodi sosa ekipamentu ba tratamentu moras idrosefalia. Daudaun ne'e iha labarik barak mak sofre moras idrosefalia ka bee iha kakutak, maibé to'o agora ospitál iha Timor-Leste seidauk bele halo tratamentu. Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál hateten, Timor-Leste iha ona espesialista ba kakutak nian, maibé seidauk iha ekipamentu atu fasilita espesialista ne'e halo servisu. Nune'e iha prosesu ba kompra ekipamentu médiku tinan 2025 nian, inklui mós ekipamentu ba moras idrosefalia. Ita loos duni ita-nia pasiente hidrosefalus ou ulun boot, labarik sira, liuliu labarik sira iha duni, na'in hira kedas mai ospitál ne'e, no ita iha ne'e espesialista ida kona-ba ita bolu naran neurosurgeon, espesialista ida ba ulun nian, kakutak nian, halo operasaun ba kakutak nian. Iha. Maibé, infelizmente, ekipamentu sira atu suporta ne'e seidauk disponivel. Ho nune'e, espesialista ne'e seidauk bele halo servisu ba kazu sira kompleksu hanesan ne'e. Ne'e kazu ita kategoria kompleksu uitoan. Tanba presiza ekipamentu, só ekipa rekursus umanus ne'e forte. Tinan ida-ne'e ita tau ita-nia osan ba sosa ekipamentus, tinan kotuk ami identifika ona, nia hatama proposta ba espesifikasaun husi ekipamentu sira-ne'e rasik. Tinan ida-ne'e agora iha ona prosesu aprovizionamentu, hodi soe ba públiku, hodi atu nune'e kompañia ne'ebé mak interesadu bele fornese ona ekipamentu sira-ne'e. Agora iha ona prosesu aprovizionamentu ba ekipamentus ba neurosurgeon nian, ba operasaun nian, kakutak nian. Moras ne'e bele hala'o tratamentu iha rai-liur, maibé husi pasiente sira-ne'e maioria la lori ba halo tratamentu iha rai-liur. Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál esplika, bainhira atu transfere bebé sira ne'ebé ho problema idrosefalia ba rai-liur, médiku sira presiza halo análiza kle'an, liuliu garante pasiente nia vida hafoin tratamentu. Mas karik seidauk bele halo iha ne'e mós, iha dalan ita bele halo transferénsia pasiente ba rai-liur, liuhusi prosesu diskusaun junta médika. Tuir relatóriu, na'in-rua mak rujuk ona ba liur. Em prinsípiu, timoroan hotu-hotu iha direitu atu asesu ba sistema saúde ho gratuita, bele mak besik nafatin mai, atu nune'e doutór espesialista sira evalua, karik iha kritériu duni atu halo referral ba rai-liur. Prosesu ne'e halo nia abstrak, halo ba junta médika, i ekipa junta médika diskute. Kuandu pasiente sira-ne'e mós ita haruka ba rai-liur, ne'e kritériu ida mós ita haruka ba rai-liur, depois de halo intervensaun, nia survival rate menus husi 5 anos, ne'e mós la tama kritéria, ne'e. Ne'e tenke posibilidade ita halo tratamentu iha liur, ne'e ita asegura nia kualidade de moris, ho esperansa de vida ne'e naruk nian. Pasiente Jennifer Felicia da Costa sofre mós moras idrosefalia, maibé tanba labele halo tratamentu iha rai-laran, no governu mós labele halo transferénsia, padre no madre husi Kongregasaun Karmelita mak buka apoiu hodi tulun pasiente Jennifer ba halo tratamentu iha Kupang. Pasiente Jennifer da Costa daudaun ne'e ho idade fulan 11, Jennifer nia ulun la aumenta boot no hahú ki'ik kompara ho antes ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.